haina hai tabuk jrani koktoma norok nai tongo komoti tv ni mangplio tripura haste o tabuk salbrumno salbarlia amti hekeno mangplio nukjaki tongkha koktoma tungnai rokni bisingtui miyate miyani salcha skang roko bahaino om haikeno phekjaknai mani rok nai mathang rokni bisingti karak yapri semani bisingti romjaki tongmani phiaba yakulo haina hai tirini salo bahaino naimthang eba police rokni karak yapri semani bisingtui kaisa samung kahamni bathaini mari nukjaki phekya amti kheno tini sanja manak somla jorao salbrumno haike naimathang rokni yapri karak sejagi tongma jora asomsa kaisa bullet truck markungni bisingo manjage rika phekjaknai manui paithago markung bisingo naimathang rokni karak yapri cheri naimani bisingtui manjakha spop sirap carton gari bisingo sukumi daja amti kheno tabuk salbari akaroi baijal bari naimathangni haikeba police rokni bisingtui karak yaprini thaiman mani nukjagi tongkha kokmani bisingo saimangkha tabuk jorani hatini rang mari naina thangke 36 lakh eba 36 lakh ni sepana rang mari morokni mani dongoni saiknarka te khoroksana romui narjakmani bohaino koktoma romjaknai ni mungkha sonjit deproma saimangkha bini kami mukampara lepunga ps ni bisingo khobjaknai o bolero truck malkhungni number ongkha TR01 AX1543 te o malkhung baino teliamurani ongoi khwai phasingti ke agortala phasingo tlangjaki tongmani amti hinoino koktoma saimangkha baijal bari ps eba naimathang rokni naka point line na thangma jorao salbungna haikano malkhung bisingo cheri naima jorao manjakmani koktoma 4400 spop phekjaknai manino tinini sanja jorao paithago saiknarka baijal bari naimathang eba ps ni ushi jugol tripura ti hekara yapri salbrungno baskangni salbrako bahaino sejagini tongnai noi ayo sobai ayo ayo konte ko nalle sobai phadi ba nu phadi janjal line phadi yang phadi kono nang le line janjal line ini sarigo 5টা 5:30 সময়ও সিনখানি খবর পাইও কাইসে গাড়ি bolero pickup গাড়ি বিনি নাম্বার ওখাই TR01 AX1543 নাম্বারও of sirop tuboi yang telamura diktiki ni simi agartala diktiki thangnai baya belpangti thangnai ni sinkhani khobor tongo ga a khobor manaino ang tini sini traffic inspector Samit Devorma sarno bini subasul sanka bo phaikya bini staff phaikya tai ani office thanani officer tai staff miliboi sungoro belpangna kawo sing embuso asuka bini pore sarapsani pore sing o gari no je singno khobor tongmani o gari phai sokpaikya sopaima pore singa tini naikya o gari bisingo total aro 30টা box tongo o box bisingo stop tongo gonongma pore total sing mangkha 4400 pieces stop mangkha singgari khoroksano romkha sonjit devorma ni je salokno sing romkha market value to 35-36 lakh rokungnai gari telamura dik tigi ni simi agartala diki thangnai hini sinkhani khobor tongo Jadi sebelum ini nanti kan, ये सेक्शन न्यू जब तक आता है जब तक लगा सब पूरा बंद ये तक तो बंद ले तक मिलेगा जैसे ये पार्टी के अलग अलग मिलेगा सीधा ये बात है हाँ एक क्या वो बाप कम भी सब दायरी ना है वो नौकरी यार Tiri salo Karbook PS eba naimathangni kaham yapri sema bai boromganang SDPU gomonjoi riangni chatokma bisingtui Karbook bakhasteni rungsrungi tongnai rok bai Run for Unity ni bisingtui Ekta Divas ni kaisa panda songsal jakha nainedi mangplio paithak jora tabukjani bagi asukni koktama komoti TV मोबाइल पूरा साइलेंट करो
আমি নিষ্ঠার সঙ্গে শপথ করে যে আমি আমার দেশের ঐক্য, অখণ্ডতা এবং সুরক্ষাকে রক্ষা করার জন্য আমার পূর্ণ প্রয়াস অব্যাহত রাখব এবং আমার দেশবাসীদের মধ্যে ওই বার্তা করে দেওয়ার চেষ্টা করব। আমি এই শপথ নিচ্ছি যে ভাবনা যা আমার দেশের ঐক্যীকরণকে সম্ভব করে তুলেছে, সর্দার বল্লভভাই প্যাটেল দূরদৃষ্টি ও কার্যবাহিতায় আমি আমার দেশের অভ্যন্তরীণ নিরাপত্তা নিশ্চিত করার কাজে আমার অবদান রাখবো, সংকল্প নিচ্ছি। থ্যাংক ইউ সবাইকে। शाबाश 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 शाबाश